Halo kolega sira, ha'u-nia naran Janadia, ha'u idade 12, ha'u nu'udar membru sponsorship Plan Internasionál durante tinan 5. Ha'u hela iha Timor-Leste, ho ha'u-nia família. Labarik barak mak sofre malnutrisaun. Ida-ne'e tanba ami la han hahán ne'ebé iha nutrisaun atu bele dezenvolve ami-nia dezenvolvimentu. Inan-aman balu labele prepara ai-han saudavel mai ami. Sira la iha asesu ba opsaun saudavel hanesan ai-han saudavel hirak-ne'e fa'an iha merkadu, maibé dook tebes no transporte mós karun. Komunidade sira só bele han ai-han ne'ebé sira kuda rasik. Ami la konsentra iha eskola tanba menus ai-han saudavel. Labarik barak mak lakon eskola, nune'e sira labele lee no hakerek ho di'ak. Ami luta hasoru malnutrisaun hamutuk ho Plan Internasionál. Plan hamutuk ho organizasaun sira seluk hanorin ami-nia inan-aman oinsá atu te'in hahán ho di'ak. Lisaun ida-ne'e inspira tebes membru komunidade sira hodi hala'o kompetisaun ai-han, no enkoraja komunidade sira atu kuda modo ne'ebé saudavel no depende ba produtu lokál. Ba labarik sira iha ami-nia suku, Plan mós implementa tan biblioteka Haleu, atu nune'e bele hasa'e liután ami-nia abilidade lee. Biblioteka Haleu ne'e vizita husi suku ida ba suku seluk, hodi fó livru ba ne'ebé furak ba estudante sira lee no hakerek. Han ai-han ne'ebé saudavel kontinua sai hanesan problema iha ne'e. Maibé ami servisu hamutuk ho Plan Internasionál hodi fó informasaun ne'ebé komunidade sira presiza. Ne'e bele ajuda ami-nia dezenvolvimentu. Obrigada barak tanba haree ona ha'u-nia istória. Adeus. Hello, ha'u Luis. Ha'u Merita. Ami rua mak durante ne'e halo filme ho telefone. Hafoin tuir formasaun jornalizmu telemóvel nian husi Plan Internasionál. Adeus.